Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Felis anochi. Un bia mas danki pa ricibi nos den boso cas, den boso auto of den seno di boso trabou ke programa Prohibi pa Lubida. Un programa presenta dor di mi persona, Gerrit Francisco Schotte, lider di Movemento Futuro Kòrsou i obviamente un programa crea dor di Movemento Futuro Kòrsou. I manera nos a indiká na diferente okashon e pakiko ku e programa aki ta eksistí. Prohibí pa lubidá. Dikon? Pasado o historia ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha den kada un di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia, di nobo, positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat, pa asina ta un mihó ser humano i un mihó siudadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo i no ta tur ora esaki ta den bo man. P'esei, bo tin derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Pa unu, pa nos sa kiko pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá, pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá, ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. I esaki t'e motibu pakiko awe di tantu edishon kaba di Prohibí pa Lubidá ku nos tin tras di lomba dunando abo informashon pa di un forma verídiko i balansá, bo no lubidá kiko a kontesé den pasado, desishonnan robes ku bo por a tuma ku a influenshá awe bo bida di un forma ekiboká. P'esei ta prohibí pa lubidá. Awe manera tur programa y tin ya ta tur ora e programanan ta mesun cos, tin dianan ta carga cu mas emocion, otro dianan hopi mas objetivo cu dianan prome, pero nos ta trata cada bes bek di nobo di trata di hiba e programa di e forma cu abo en todo caso ta keda informa cu e informacion berdadero. I manera bo sa, MFK ta un organisashon polítiko, non-profit, sin ganashi pasobra nos ta fundraising nos ta organisá pa por tin e gastunan di henter e operashon, por ehèmpel e kaminata ku nos tin 26 di mei awor kaminda karchinan ta optenibel serka miembronan di MFK pero tambe na nos sede ta pa asina por drei e operashon diario ku nos tin komo organisashon polítiko. Anto kiko e operashon ta? Habrí di djaluna pa djabièrnè ku un personal ku ta traha, laborá, manera ayera nos a selebrá huntu ku nan Dia. di sekretaria, señora Karin Murray i tambe señora Rosetti Petrona, ku ta esnan ku diariamente ta yuda nos hendenan ku ta yega na nos sede, informashonnan ku nan tin mester òf traha sitanan ku na un dado momento ta wòrdu atendé dor di mi persona òf di otro miembronan di Parlamento. Pero promé ku nos bai den e tema real djawe nochi, kaminda nos ta toka tres tema, kada un riba nan mes importante, e puntonan di kontakto ku MFK durante di e programa Prohibí pa Lubidá. E selular kaminda bo por manda mensahe di teksto 5 18 24 58. Kòrda bon, akinan nos no ta risibí yamada, nos ta simplemente tuma nota di bo tekstonan ku bo por manda atraves di e number 5 18 24 58. Pa kualke informashon di MFK, 461 7766. Di djaluna pa djabièrnè di 8 or di mainta pa 5 or di atardi. E PIN di MFK, e BB PIN di MFK, 265 FB 17B. Esaki ta e PIN nobo, nos a anunsiá 2 siman pasá ku esaki lo kambia i el a kambia. Nos a anunsiá e PIN aki djamars último ei. El a bira BB PIN di MFK bira 265 FB 17B. Akinan tambe bo por interaktuá ku nos durante e programa. Nos ta tuma nota di bo mensahenan, manda nan trankilamente i nos ta duna atenshon na esakinan. Mientras tanto, e programa ta kana su kurso di anochi. Nos adrès elektróniko info@mfk.am, e koreo, e adrès elektróniko info@mfk.am, i por sigui nos atraves di media sosial awe digital, ku ta nos social media, nos account di Twitter, nos Twitter account. Ora bo sign up pa sigui nos riba Twitter, bo ta outomátikamente tur komunikado di prensa, dokumentonan, video, link pa kartanan ku nos ta post, nos ta tweet riba nos Twitter account, i abo ta keda informá ku e mesun informashon verídiko i balansá ku nos ta trese dilanti durante di e programa Prohibí pa Lubidá. Pero ku un punto adishonal, ku bo ta keda informá durante henter siman, tur luna, henter aña, over di tur loke ta akontesé rondó di Movementu Futuro Kòrsou. Ke men, nos Twitter account, bo ta bai na e kuenta @Gerrit Schotte i bo por sign up pa sigui nos atraves di Twitter. E Facebook account ta facebook.com/SchotteGerrit. E Facebook account ta facebook.com/SchotteGerrit. Akinan nos ta upload videonan, linknan, dokumentonan, portretnan, videonan i manera awe tambe nos puntonan ku nos lo toka den programa aki, nos lo duna tambe informashon pa por tuma nota di loke a akontesé den e último dianan aki den polítika i tambe maneho kon nos pais ta wòrdu goberná. Tambe nos tin Instagram, ku ta @Gerrit Schotte, nos kuenta di Instagram, ku ta @Gerrit Schotte, i manera ta kustumber tambe nos programa ta wòrdu di upload riba youtube.com, ku ta nos kanal riba YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta tek Gerrit Schotte pegá na otro, bo ta drenta den nos kanal i bo por haña e videonan, bo por haña spotnan, bo por haña e programanan den su totalidat aki pa bo ripití òf pa skucha si bo no skucha live awe 25 di aprel, djaweps, 8 or pa 9 or di anochi. I esaki ta e puntonan di kontakto, bo ta hasi uso di dje durante e programa i outomátikamente nos ta hasi uso di informashon ku ta drenta. Shonan, den e dianan aki, nos por a weta kon gobièrnu a back un bia mas riba un proyekto di lei. Un proyekto di lei ku a wòrdu prepará, slòrdig, kompletamente for di òrdu, sakando e filosofia real ku gobièrnu ke krea. Ku ta e punto kaminda lo a krea un seguro médiko básiko general. I nan no ke tende. Nos a bisa nan na yanüari 2013, e lei no ta bon. E lei ta karesé di ingredientenan pa di bèrdat por tin satisfakshon, no solamente pa gobièrnu, pero satisfakshon pa kada un di habitantenan den nos pais. Anto kiko a bini? A bini reparashon di lei. Kambionan pa drecha lokual a wòrdu introdusí robes na yanüari 2013. Anto, ya, nan no kier a skucha i awor aki nan ta kore kab'é di gai ta buska manera di komplasé komunidat. Pero no ta komplasé tin ku komplasé komunidat. Mester a traha riba un proyekto di lei ku lo a introdusí un seguro médiko básiko general. Anto nos a bolbe faya. Nos a bolbe faya di a introdusí un seguro médiko básiko general. Antes nos tatin BZV, SVB, FZOG, diferente fondo, PP. Ki a pasa? Gobièrnu mester a yega na un proyekto di lei, manera a wòrdu prepará den temporada di gobernashon di Gabinete Schotte, Señora Jacinta Constancia a presentá un proyekto di lei kaminda ku lo a krea e aspekto di lokual ta hustu pa un habitante dje pais aki ku tin su seguro den su pais tin lo básiko e tin di cover atrabes di su seguro médiko. Ke a pasa na yanüari? Promé ke esei, proyekto di lei a keda pegá na dos órgano, un di nan ser, e otro Raad van Advies. Ser ta tin hende ku seti poder. Leinan a yega na ser zowel di seguro médiko, basisverzekering, pero tambe esun di AOV. Nan a keda pegá pasobra dja e bandanan. Presidente di ser ta tin interes di bin goberná pais pa 21 dia. Dus, a bini un gabinete interino, pero e boycott i complot a wòrdu ungá for di nos órganonan tambe den e pais aki, den e kaso aki ser, kaminda kosnan a keda pegá pasobra tabata planeando kon lo a destabilisá un bia mas nos demokrasia. Ta prohibí pa lubidá i ta bon pa menshoná kiko a pasa pasobra awe nos a tende esnan ku ta gobernando e pais i esnan sintá den parlamento ta bisa si bosan a faya di a introdusí el. Klaru bo tin ku faya ora bo tin órganonan manera ser ku tin ku duna nan mes rèspèt i onor pa sirbi e komunidat aki bou di e pèchi ku nan tin komo ser. Bo no ta ferwagt ku un presidente di Sociaal Economische Raad ta boycott un proyekto di lei pa asina por destabilisá pais pa por tin sufisiente motibu Motibu pa bo bisa ku pais mester haña un gabinete interino di profeshonalnan logar bo tabata trahando kaminda pa bo mes bin sinta pa 21 dia. I e gobièrnu a dura te ku desèmber 31, 2012. Anto despues a bini takenkabinet, gobièrnu di profeshonalnan, tur nuebe. Anto nos por a tende un lider di un di e partidonan ku a forma koalishon den siman aki bisa, No, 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 pero ami sí no a nombra profeshonal. Ami ta un polítiko m'a nombra. Dikon? Pasobra awor nan tin problema den partido. Kom nou, no gaña pueblo atrobe. Prohibí pa lubidá, bosan a forma un takengabinet. Nuebe profeshonal ku tareanan spesífiko. Bosan a bai Brionplein bai firma e dokumento. Apenas 80 pa 100 hende ta tin riba Brionplein, bosan a lòs e paranan blanku den laira, bosan a firma e dokumento di pas i trankilidat. Anto resulta awor ku tin intrankilidat den partido, anto awor ta gaña pueblo un bia mas ku no a nombra for di seno di e partido ei un profeshonal, pero ta un politiko, ta un hende miembro di partido. Shonnan, stòp di gaña pueblo. Tur hende a keda mondje dicht durante formashon di gobièrnu. A buska un alternativa pa por a yega na un gobièrnu formando e koalishon di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo ante ladron di asiento, anto awor ke bèk tambe riba ku no ta realmente un profeshonal a wòrdu nombrá for di seno. di Partido Nashonal di Pueblo. No, shonnan, no gaña pueblo, bosan a forma un koalishon, anto papia bèrdat, papia bèrdat, a nombra e persona ei pa evitá ku nan lo kita e stul fe bo tambe, pasobra abo komo lider no por bira minister. Bo tin ku keda sintá riba e stul, paso si no nan ta kit'é fe bo tambe. T'esei ta e problema den e partido ei spesífikamente. Anto, na vários okashon nos a bisa bo. Anto, dikon mi ta menshoná esaki? Pasobra wak, problemanan den partidonan ta interno. Klaru nan ta interno, pero ora nan kuminsá bira bochincha ku ta stroba maneho, e maneho nesesario den nos pais, ta prohibí pa lubidá. Nos ta kòrda nos pueblo e bèrdatnan. Ba forma gobièrnu, ba nombra un profeshonal. Abo mesun por a bira nada pasobra partido ta kita e stul fe bo. Bosnan ku bosan bochincha, pero no laga bochincha bira parti di e desventaha di lokual pueblo na final di dia semper ta paga p'e. Dus mantené òrdu, no lubidá ku ba nombra un profeshonal, no ta un polítiko ba nombra. Awor bo ke bisa asina pasobra te mes bo ke keda laga sintá, siendo ku bosan a gaña pueblo, bisa pueblo tende ki e gobièrnu di profeshonal ta bin pa seis luna, nan ta bai resolvé tur problema. Ata e problemanan aki, úniko kos ku nan a hasi ta pasa medida i mas medida. I tin mas medida na kaminda. Sí, tin pueblo, abo ku ta skuchando, tin mas medida na kaminda. Den e konseho di dies di aprel 2013 último di CFT, ku ta manda opdracht p'e 11 miembronan ku ta hunga coach den Parlamento di Kòrsou awe, riba e nuebenan sintá den Fòrti, Tin pará na página dos di e konseho aki, e ta online, bo ta bai na cft punto an, bo ta haña e último advis ku CFT a manda pa gobièrnu, anto bo ta lesa na página dos, bo ta lesa eksaktamente kaminda a manda gobièrnu bai traha riba pakete adishonal di medida. I Minister Jardem a kontestá siman pasá den Parlamento ku sí, e peritosnan, e profeshonalnan ta trahando riba diferente opshon i nan ta na kaminda. Pero ban bèk n'e basisverzekering. Anto mi tin ku menshoná e problemanan aki pasobra abo ku ta skucha no lubidá, abo sintá den bo outo, na bo kas huntu ku bo famianan, den bo kuna di trabou, Tur lokual ta akontesé no den partidonan polítiko ku a forma koalishon, otronan ku a hòrta asiento, e problemanan rondó di nan no ta afektá gobernashon di bo pais tur dia, tur dia, tur dia. Problema pa haña ministernan pa bira minister pa bo partido tambe ta krea problema. Bosan por a tende e tape. Nos ta ripitié, nos ta ripitié pa bosan skucha un bia mas e tape kaminda Unu, na 2012, lider di Pueblo Soberano, ku ta yama su mes lider den e pais aki awe gobernando ku e gobièrnu di su persona, na 2012 a kaba ku tereno di otra banda, anto tur lokual tin einanan, a splika tereno di Amstel, Anto, December 2012, ora e por a haña hendenan dispuesto pa bira minister, e mester a doblegá na personanan ku a bini ku, komo ta bisa, ku, ya, puntonan ku sea bo ta tuma nan, si no afono. Ke men, kondishonnan pa bira minister, si no afono. Anto aparentemente nan a bai mei eens pasobra bosan por a weta e buelta. Awoki ta kaba ku Amstelterrein, ta kaba ku proseso di hospital nobo, anto mester bin un proseso kaminda ku por ta abo mañan lo paga p'e mal maneho di desishonnan ku ta wòrdu tumá den e momentonan aki den gobernashon. Anto skucha bon, skucha kiko Wiels ta bisa, Helmin Wiels ta bisa, un grabashon di 2012, si mi no ta erá, un di mart 2012, anto skucha despues deklarashonnan di señor Ben Whiteman. Hospital na Nieuw Haven ora awa drenta si si bin laga nos bisa el a binti esaki ami ta gewoon increíble nan ta papia ku nan aki e kon ta pasa mi hopi tristo un ola grandi ta drenta ta shell e por bai dal den djente ta kibra tambe ku e e stroom ku ta bin e koriente ku ta bin pafó den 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 di zwarte gat bai sali den Anabai anto Si si bo si bo por djis maginá bo unda Amstel ta ta, ta tene parti oost di Schottegat. Kijk ku e tin ku drenta ku e bòs. No mi menshonaba ku e bòs rumannan. Ta stret e ta bin. Awor kaminda hospital ta awoki no. Un ta un un ta un ta ora ta subi ba ta bari e ta bari kompará na otro banda ruman. Ta kantiago e hospital ta. Anto awor ke ta bieu, un puya so ta basha abou. Ke nan sa papia ku e kens di e pais aki sua. So esaki ta soketá. Soketá ta marka Libis, frater. Hopi malu, frater. Hende sa papia ku e kens. Ku e sa, hopi tabata papia ku e kens ei. Papia yin ku e papia ku e ta der. Ey, ami ta un bèrgwensa. Bèrgwensa! Un tiki konosementu di topografia, di geografia i topografia ta siña bo ku ta koe kèns hende ki ta papia. Ke men si tsunami ta unda kaminda hospital ta awor, ki ta pasa anto? Ami ta haña tristu, mi ta haña bèrgwensa ku hende ku skol den pais ki ta papia soketada djis pa nan e tin publisidat. Anto prensa e perio, ta bisa mi bisa no tin periodista na Kòrsou. No tin, ta un of dos tin, no tin mas. Pasobra e periodista tambe, ora e e politico of e hende ta papia soketada asina, e periodista korigié tampoco, e ta hasta hinka palabra den su boka, pasobra e periodista mes no sa nada. Un mapa di Kòrsou bo mester idiota. Ey, ami no mira periodista idiota asina ki nunka mira na mundo. Nan no sa nada. No ta buska e modo di siña nada, pasobra manera bo a bisa usted un periodista mester prepara riba un topico prome. Bo no ta bai un entrevista sin bo mes ta prepara. Awor, bai entrevista un dado la cu sa menos cu abo cu no sa nada. Nada di e nada cu bo sa kisa. Pero normal, e decision no ta nos a tum'é, ta Parlamento a tum'ele, pero mi a duna mi punto di bista cua ta e diferente argumentonan pa cual ami ta kere cu e opcion ei anto no ta wor aki nanan. Laga mi divulga un otro cos cu mi no a bisa te na e momentonan aki, dia cu mi a wordo yama na december pa duna un man, Mi a pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku mi a drenta den e diskushon. Ok, nos tin otro yamada. Anto ta algu ku el a bisa na un radio, anto el a divulgá pa promé bia. El a buta kondishon riba mesa. Asina ki, si no, mi no ta bira minister. Anto, basisverzekering ta un di e leinan tambe ku señor Whiteman a adaptá i presentá na Parlamento di Kòrsou. Anto, sí, nos tin un gobièrnu ku awoki den aprel a bin realisá nan mes ku nan a bini ku un proyekto di lei ku no ta klòp. Sí. A bisa nan no pasa e lei. Awor aki a bini ku un adaptashon, a hinka djente i tambe bril bèk den e pakete pa esnan ku tin PP-kaart òf esnan ku tabata tin PP-kaart i pa penshonadonan ku tin un ingreso bou di 3500 florin. Pero, kiko esensia di e lei ta? Esensia di e lei tabata ta pa krea un seguro médiko básiko. Anto básiko ke men ku E FZOG'er, e PP'er, e SVB'er, e BZV'er, tur e fondonan ku nos tabata tin ántes pa kuido médiko lo bai den un pakete generalisá, un pakete atraktivo, hustu pa tur hende den e pais aki tin e mesun nivel di kuido. Anto kiko a pasa? Nos a frakasá. Nos a frakasá di por a aprobá un lei ku 21 miembro aprobando esaki den Parlamento manera mester tabata ta. Anto kiko start awor aki? Yen diferensha. Tal grupo tin kiko, tal grupo no tin tal, tal grupo. Anto e SVB'ersnan, esnan ku pa eksistensha di e fondo di SVB, mas di 107.000 habitante dje pais aki ku tin. un seguro di SVB antes, ku awor aki tin e seguro médiko, nan no tin derechi di tin djente i bril? Nan no tin derechi di tin e kuido pagá pa e dòkter di wowo i e kuido pagá pa e dentista? Nan no tin derechi? Shonnan, nos a bini awor aki ku un proyekto di lei ku ta hañando kambio kada be ku e gobièrnu, bou di preshon, sí, bou di preshon di Movimento Futuro Kòrsou i otro miembronan mas di Parlamento, ku a subi nan lomba i no a baha for di nan lomba, ku a bisa nan ku nan a pasa un proyekto di lei totalmente robes na yanüari 2013 i ku awe reparashon tras di reparashon pa trata di drecha un kos robes ku nan a pasa apenas tres luna pasá. Anto, awor aki, deskriminashon. E proyekto di lei ta diskriminando esnan ku awe tin derechi di kuido médiko den nos pais. Sí, i bosnan tin ku sali manifestá boso malkontento. Abo ku ántes ta tin SVB, bo no tin derechi di tin e seguro médiko básiko dunando bo kuido pa bo djente i bo bril? Klaru ku bo tin derechi! Pasobra ta esei tabata esensia di henter e proyekto di lei. Krea un seguro médiko básiko. Bo ta tende e nòmber ta bisa tur kos. Lo básiko den bo seguro médiko. Ami ta proponé esun ku ta yama su mes profeshonal, ku ta bezig ta dirigiendo Ministerio di Salubridat Públiko huntu ku su managernan ku ta bes'é ki ora toka, ki ora bati doblete òf ki ora bati homerun. Si akaso sa ta kon ta bati homerun, pasobra homerun ta ora pais ta kontentu. Esei ta homerun. Esei ta homerun. Paso te kaminda ku mi ta wak e bòrchi di skor ta bòshi eror. Ta eror tin den e wega di beisbòl aki. Nada otro. Eror i mas eror. Anto, diskriminashon no tin espasio p'e den e pais aki. Mester a krea un seguro médiko. Pasobra nos a bai bèk na pasado. Tin un seguro médiko básiko awe? Basisverzekering, pero tin yen sierto gruponan ku tin sierto kos anto otro gruponan ku no tin sierto kos. Ta kon esaki a para bira ho? Anto, de paso, tin hendenan ku tin un entrada di salario di 2500 florin ku ta paga 3% pa nan seguro médiko, anto tin un penshonado ku entrada di 2500 ku ta paga 10% pa e mesun kuido médiko. Komportá. Anto esun ku tin ta paga 3% tampoko no tin djente ku bril. Anto esun ku ta paga 10% si tin djente ku bril. Ta ki e balanse scheef ku nos a bolbe krea den nos pais en bes di a krea un seguro mediko basiko general, anto trek un liña ku tur hende den e pais aki tin derecho na e kuido mediko ei ku ta hustu pa kada un habitante di e pais aki. Pero manera mi a bisa orate, nos a bolbe, tende kon mi ta bisa el, no? Nos. Nos a bolbe di frakasá di pasa un lei na drechi pa nos komunidat. Pero bosan ku a skucha e tape aworati, analisá, analisá kon hende por papia algu ayera Anto awe nan ta papia otro kos. Un hende ta bai sinta tras di muraya den kamber será ta negoshá futuro di bo pais i bo hospital a base di ken ke bira minister, abo vota p'e, pero el a buta kondishon ku ta bai tin reperkushon pa bo si. Anto nos ta sigui elaborá, pasobra nos ta papia di un novum ku tin awoki den Staten tambe. Awor aki meimei di henter insertidumbre ku a wòrdu kreá, awor aki tambe gruponan ku ta aserkando Parlamento pa duna presentashon. Awoki tin un grupo ku dos persona lokal ta bezig ta trèk, Grupo Apollo di India, un grupo ku ta traha hospitalnan di kalidat. Pero straño no, e destaho públiko internashonal a tuma lugá den aña 2011, 2012. Ta étiko i hustu ku awe, despues ku prosesonan di destaho públiko a tuma lugá, bo ta bin achteraf bin ofresé un pakete? Pakiko no a partisipá Den destaho públiko. Pasobra un destaho públiko no ta wòrdu organisá juist pa tur hende konforme bo programa di eksigenshanan ku bo tin, someté e mihó oferta pa bo pais. Bo bo ta bin despues. Anto no lubidá nos a krea un programa van eisen juist pa nos no end up mañan ku un olefante blanku mas na Kòrsou. Nos tin sufisiente olefante blanku kaba na Kòrsou. Olefante blanku, pa esun ku no ta komprendé, Sonesta. E promé olefante blanku ku m'a tende di dje ora m'a kuminsá tende di polítika anto garantianan ku gobièrnu para p'e den pasado. Olefante blanku, airport. E gruponan ku a traha airport, nan te aden awe ainda? Altera a traha airport, ser un deal di 30 aña, kobra tax na airport pa 30 aña den un konsenshon, dobla warda, ni 2 aña no a pasa, nan a bai fe Kòrsou. Nan a bende tur nan aandelenan. Airport. E ta bal e 43 miyon dòler ku nan ta bisa ku e ta bal? Sa kuantu desperfekshon tin den nos airport despues ku el a wòrdu inaugurá na aña 2006? Bai wak otro airportnan ku tin 10 aña di eksistensha awe. Bai wak kon nan ta pará riba nan pia. Den region aki mes. Bo por bai serka. Bo por bula 10, 5 minüt, 20 minüt. Wak airportnan ku a wòrdu traha un par di aña pasá, 10 aña pasá, 15 aña pasá. Pará statig riba nan pia. Nos, nos a traha un airport, anto nos a buta un bali pa e señor a kobra e tax nun bali manera un toonbank. Despues nan a realisá ku nan mester a traha un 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 kashi será pasobra e persona ta bai manehá tax. Mayoria tax ta wòrdu pagá cash ora bo ta saliendo for e pais. Ta awor aki den e último 2 añanan airlinesnan a kuminsá kobra e tax i nan ta reken af ku ku kap e taxnan aki via di nan benta di ticket. Shownan, security checkpoint na airport. Nan a traele, despues nan a realisá ku nan mester a traha un kos mas na drechi pa por handle e fluho di pasaheronan. Esaki mi ta papiando ahustenan ku a sosodé djis despues ku a inaugurá e airport na aña 2006. E ora nan a realisá ku nan mester a traha un kabina. Imigrashon ku tabata operá sin tin airco na drechi kaminda nan ta. Ku tin ku prosesá tin ora miles i miles di persona den ménos ku un lapso di 2 ora di tempu. Awe atrobe, aña 2013, kambionan atrobe, apenas 7 aña despues ku a traha e airport, pa atrobe por mobilisá hendenan atrabes di security checkpoint di e mihó manera. E kon aki nos ta yama nan white elephants, olefantenan blanku, klesteknan ku a wòrdu pasá den e pais, anto despues esnan ku ta tei eerste, eerste rij, eerste bank tur a somentá. Nan a bai laga proyekto. Sonesta, garantia, dobla djaya. Pais a paga, ora pais paga, ta abo a paga, abo, abo a paga. Den buki awe Sonesta ta un gòlpi di 110 miyon florin. Sí, den bukinan di gobièrnu, 110 miyon florin. Anto, airport, nan di e ta bal 43 miyon dòler. Ami no ta wet'el. Nos a diskutí den Eilandsraad ampliamente over di e kòki. Anto laga nos yega na e olefante blanku mas grandi ku nos a konosé den historia dje pais aki. Bou! E planta di bou na isla. Build, own and operate. Anto kiko nos ta tendiendo awor aki? Gruponan ta aserkando pa ofresé trahamentu di hospital a base di un proseso ku juist nos no a skohe p'e. Den e proseso di traha i krea e programa van eisen p'e destaho públiko, juist a skohe pa no bai traha riba build, maintain and operate. E kòki a kosta nos karu den pasado. Nos a traha riba un programa van eisen pa design and build and maintain. That's it. Operations den man di esun ku sa operá e hospital. Pasobra e problema di un hospital, Un ta traele, ni tampoko finansiele. Masha fásil, kon tal ku primanan hustu wòrdu pagá, ora bo traha hospital 200, 300 mion dòler mas karu, kon tal ku primanan ta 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 tei pa por paga, e hospital ta finansiabel. Awor e sekreto ta trahele manera mester ta, ku e mihó deal, ku e mihó oferta. Anto e mihó oferta bo no ta yele dor di kana rònt buska hende, e mihó oferta bo ta yele den un destaho públiko despues ku bo traha bo normativanan i bo eksigenshanan ku bo ke i kon bo ke bai traha bo hospital konforme bo nesesidat. No awe, tende ki ishonan pa build, pa design, build, maintain and operate, tin masha hopi konsorsio internashonal ku tambe ke hasi esei. Klaru, tambe ke hasi esei, pero e intenshon juist tabata ta pa den e operashon nos zòrg pa nos baha nos gastunan tambe di operashon di hospital. Pasobra e hospital ta finansiabel kon tal ku abo paga e prima. Awor e prima tin ku bai subi pa bo. T'esei ta un di e medidanan ku ta bai bini despues ku laga traha hospital pasobra pa kier politico ke kambia tur lokual por ta señora Jacinta Constancia di MFK a traha riba dje durante 23 luna. T'esei ta e motibu. Anto aki tres kuater aña ora e preis di e hospital ta duidelijk el a sali 200 300 miyon dòler mas karu. Ta pueblo tin ku bai paga atrabes di prima pa por bekostig operashon di un hospital traha 200 300 miyon dòler mas tantu de la kuenta? T'esei tin intenshon? Shonnan, frakshon di MFK a saka un karta pa presidente di parlamento ayera, kaminda nos a indiká duidelijk ku nos no ta partisipá na seshonnan den parlamento kaminda gruponan ta kuminsá haña awor aki trato preferenshal. Ami no a tende ku mi parlamentarionan a sinta den parlamento haña presentashon di tur esnan ku a inskribí p'e destaho públiko na aña 2011, 2012. Mi no a tende. Komishon di Salubridat Públiko tampoko un sinta ku tur e shen kompanianan ku a skrijven pa traha un hospital na Kòrsou. Ta ki tin tras di e trakmentu di un grupo ku awor aki di renombre, pero un ta e nòmber ta hasi e kos. Un ta e nòmber ta hasi e kos, shonnan. E nòmber no ta e problema. Tin hopi kompania di renombre pa traha hospital, pa diseñ'é, pa trah'ele, pa mantené i tambe pa eksplot'é. Pero desei ta esensha di e historia si. Esensha di e storia ta ku mi no mester di un seos nobo, muraya nobo, ekiponan nobo para mi dilanti mañan. Kaminda edifisio ta hipoteká dos bia, no un bia, dos bia, tin debe rònt su kurpa, anto na final di kuenta gobièrnu tin ku bula den pa skapa pa e hospital no bai na veiling. Pasobra e hospital ta di esensia krusial den henter e operashon di salubridat públiko. Pasobra ta esei ta e problema na momento ku bo traha un hospital ku no por drei su operashon i paga su gastunan di un forma honesto, di un forma hustu, sin ku ta pueblo atrobe tin ku drag af atrabes di primanan ku ta wòrdu oumentá atrabes di preisnan ku gobièrnu ta stipulá. Anto ta esei ta e problema pa un hospital nobo. T'esaki ta lokual tin ku wòrdu evitá bou di tur sirkunstansha. I nos a saka nos karta komo frakshon di MFK pa nos duna klaridat. Anto nos ke haña kontesta di gobièrnu si e maneho kambia, si awor aki a bini un maneho ku ke traha riba un proseso di design, build, maintain and operate. Anto no lubidá e olefante blankunan ku nos tin kaba, e white elephants-nan ku nos tin kaba den nos pais. Sonesta, airport, planta di bou. Planta di bou ta un white elephant ku a kosta e pais aki ingresonan di mas di 350 miyon dòler. Sí, tur aña, durante shete aña largu, Marubeni, un kompania hapones, Mitsubishi, otro kompania hapones, anto Aqualectra, un kompania di Kòrsou, 49% aandeelhouder. Durante 7 aña largu, for di 2003 te ku akabamentu di 2001, shonnan, nan a malversá miónes i miónes di dòler di plakanan di BOW riba kuentanan na New York, ku nunka, nunka, Kòrsou no a weta pasa riba kuentanan lokal, a wòrdu malversá i nan tur a bai fo'i Kòrsou. E japonesnan i a Aqualectra su gerensia. Esunnan ku tabata ex-direktornan kuasi nan mes. En todo kaso, den e maneho desastroso aki, kaminda ku pais un planta di BOW ku a wòrdu mal manehá, manera nan ta bisa den términonan na ingles, mismanagement a wòrdu kometé. Kaminda nan no a mantené, nan no a onderhoud e plantanan aki. Anto, awe tin un prijsplaatje di entre 70 pa 80 mion dòler ku tin ku wòrdu invertí pa por garantisá ku refineria ta keda den su stoom. Refineria ta keda den su produkshon di awa. Refineria ta keda den koriente i refineria ta keda den airu komprimí pa su operashon por sigui. Anto, bo ku PDVSA ta paga pa kontrakt aki ku e tin ku BOW, e ta paga 3,6 mion dòler pa luna pa BOW por dun'é tur e kuater produktonan aki. Anto, for di 2003 te 2001, PDVSA a paga e bedragnan aki. Anto, e bedragnan aki tabata bai afó, New York. Pero en bes di ku nan tabata separá un monto pa keda mantené plantanan op peil, no, shonnan, nan a malversá sèn. Anto, nos ta buta online awor aki tambe un karta kaminda abo por weta tur ingresonan ku tin di 2003 te ku 2012, pero na 2012 kos a kambia. 1 di yanüari di 2012 e 3,6 mion dòler pa luna ku PDVSA ta paga BOW a kuminsá drenta kuentanan bankario di RDK, Refineria di Kòrsou. E men kaminda ku e aktual polítikonan ku ta sintá den Staten a manda sierto komisarionan bai plunder e plakanan aki den RDK. Anto, un di nan a entregá su karta di retiro i el a bandoná. Pasobra aparentemente tin dos terorista sintá den komisariado di RDK ku awe no tin kunes ku net net nada. Nan a bin pa wak kon nan por handle ku 1,6 mion dòler ku ta drenta pa luna na kontrakt di lease ante 3,6 mion dòler ku PDVSA ta paga tur luna pa kuater produktonan ku mi a kaba di menshoná awor. Anto, p'esei frakshon di MFK a saka un karta ayera pasobra no por krea mas olefante blanku den pais aki si. Kaminda ku na final di dia abo, abo ku ta skucha, ta bai end up pagando pa kualke buraku ku tin den presupuesto finansiero. Si? Abo ta bai end up pagando p'esaki. I lo bo tende, belastingnan nobo lo wòrdu introdusí, pa asina por haña kubri e gastunan. I manera m'a bisa, promé di mei awor, gobièrnu ta regalá pueblo riba Dia di Obrero. Imaginá bo, riba Dia di Obrero, oumento di OB di 6% pa 9%. Anto, e diskushon a start. Airco tin OB 9%, hende no sa. Kuminda, kiko tin 9%. Un gobièrnu ku a lo loko, ad hoc, a bini ku proyekto di lei simplemente pa kolektá for di bo saku mas ingreso den kaha di gobièrnu, sin realisá ku nan ta bezig ta golpeando ekonomia di pais aki, ku tambe tin kontrakshon ku bai tuma tempu atrobe pa nos por rekuperá nos stabilidat ekonómiko ku nos mester tin. I e realidat aki ta duru, gobièrnunan a bini ta krea kuponan di trabou nobo, anto awor ku gobièrnunan a bini ku medidanan ku ta mandando hendenan kas. 1.500 kupo di trabou ta bai wòrdu pèrdí. I m'a komprondé, nan a kuminsá kaba. Nan di nan a pasa un lei di offshore pa krea mas, no. M'a komprondé, kompania Mace Pearson a kaba di manda 30 hende kas. E nan ta yamando kaba. Kon kiko nan tin ku hasi? Anto unda e gobièrnu ta? Unda e skouder ancho ta? Bo ta preokupá? Abo. No, esun a bai Portugal ku vakansi. Pasa OB, pasa grondbelasting, bai Portugal ku vakansi. Sí, traha medida riba bo, bai. Bo ta preokupá? Bo ta e punta e 30 trahadónan? Kon a para nan? Kon nan ta paga skol pa yu? Kon nan ta paga pa gasolin pa auto sigui kore? Kon nan ta paga pa hipoteek? Kon nan ta paga nan lening? Kon nan ta paga koriente ku awa? Gobièrnu ta e puntra nan? Gobièrnu ta bai puntra nan? Bosan ta preokupá? Òf e managernan tin ku duna e opdracht kiko tin ku wòrdu hasi awor aki? I papiando di koriente ku awa, ayera nos a publiká riba nos Facebook account Agrekonan. Shonnan agrekonan na granel atrobe na Kòrsou. Sí, na granel, na granel. Fin di mart, 25 agreko a yega. Nan ta pará na Festival Center. Nan a hür tereno di Festival Center pa nan parker un ratu tur e containernan di agreko. Shonnan, kada container di agreko ta un megawatt di produkshon di koriente, ku un container di hür, di hür, di lease, ku ta usa diesel. Awor nos a tende nan a bai buska esnan ku por usa heavy fuel, pero esei ta kita. Ki bo ta hür planta? Na 2008 bo ta ta hür agreko. Na 2010, 10 di òktober 2010, nos a konstatá, nos a konstatá ku bo tin ta hür pa mas ku kuater aña agrekonan. Anto tur hende sa ku agrekonan ta bini pa un mantenshon grandi ku bo tin ku hasi, pero op gegeven moment e tin ku bai bèk. Komportá asina ku awor aki nos ta hür plantanan pa produkshon di koriente i awa. Anto si gobièrnu a kambia, maneho di produkshon di koriente i awa tambe a kambia. E gobièrnu aktual a bai over na hürmentu di Aggreko atrobe. Sí, 25 a yega fin di mart, dia 22 di aprel 20 megawatt mas, 20 container mas di Aggreko a yega, anto nos a comprende ku awe, dia 25, nan mester a baha 41 container mas di Aggreko. Shonnan, nos ta surpasando 80 megawatt di containernan di huur. Sí. Ora otro paisnan na mundu. Wak, mira isla ruman Aruba. Gobierno kabi desvelá un parkeerplaats inmenso. Nan ta yama e koki un carport. Ekipá ku panelnan solar. Ora nos un aña i mei pasá nos tabata ta full swing ku un maneho bèrdè, awe despues di tres luna, shownan abo ku ta skucha, nos a bai bèk na lokual nan ta yama stenen tijdperk, temporada ku bo tabata usa produktonan fosil pa produkshon di koriente rònt mundu. Na e momentonan aki gobièrnunan, paisnan ta bayendo over na produkshon solar, produkshon ku mas bientu, produkshon a base di sushi ta wòrdu konvertí den energia, waste to energy, biomasa, tidal wave system, produkshon di koriente danki na olanan, ku un par di sistema speshal ku ta wòrdu butá riba laman, ku kada bia e hoogte di e ola ta buta ku e frikshon ku tin ku e ekiponan aki den laman ta krea koriente. Nos tin un pais ku tin rekursonan natural, anto un gobièrnu ku a opta pa bai bèk na un maneho suheto na lokual mañan ta produkshon òf preis di petroli. Sí, petroli ta subi, awa ku koriente tambe lo subi. Dikon? Pasobra nos a bai hür generator di Aggreko pa produkshon di awa i koriente. Sí, 80 container señalá ya kaba na Kòrsou i buska pa bo wak. Festival Center, nan ta para nan, nan a firma un contract, m'a comprende cu Festival Center, te cu dia 5 di mei o pa 100 pa 50 meter di tereno pa nan por opslag e warda e containernan di Aggreko pa ja, te cu dia 5 di mei. Prome cu nan bay nan destinacion final. Y shonan, na final di dia, abo lo paga pa aumento di tarifa di awa cu coriente. Nos a bay back na tempo di Aggreko. Gerencia di Aqualectra no tin maneho. No tin maneho. No tin delinea con ta traha nos propio plantanan, ki dia e plantanan aki lo ta cla, a base di kico lo tin cu ta e maneho pa suavisa, pa duna abo na cas e produccion mas limpi, e produccion mas economico, pero no, nan no ta preocupa, nan no ta preocupa cu bo bienestar, nan ta preocupa cu economia di e compania. Si na fin di aña nan lo por cumpra, nan lo por cobra nan bonus paso nan a drei un operacion caminda ta tin miyones di florin di ganashi, si of no? Si, pakico? Paso semper nan lo zorg pa calke mal maneho wordo traduci den un aumento di tarifa cu ta tapa e buraconan di e tekortnan cu nan tin den e compania. Y ta asina nos a haña Aqualectra, y ta asina ki Aqualectra despues cu Gabinete Schotte, en todo caso despues cu Gerrit Schotte a bay for di den Forti, pasobra e otronan nan tur a cambia. Ora Gerrit Schotte a bay fe den Forti, cos a bay bek na antes. Ate Aggreko-nan ta un realidad, nan ta e bek, ta nan ta produci coriente y awa den e pais aki. Anto ora bo tende cu petroli a subi, claro, nos lo ta suheto na prijsnan di petroli ketu bay pasobra no tin un vision con e pais aki ta independisa su mes for di un maneho fosil y bay over na energia alternativo, energia duradero. Lamentabel, pero esaki t'e realidad dje pais aki bou di e gobierno actual cu a wordo forma a base di traicion. Y shownan, nos tin diferente topiconan cu nos lo elabora durante dianan di e programa Prohibi pa Lubida, pero awe, cabando cu e tres puntonan cu nos a papia awe, basisverzekering, awor aki a core bay drecha e basisverzekering pa duna toch un grupo di hende, pensionadonan cu ingreso bou di tres. Mi ta contento cu nan a yega, cu e PP card nan a yega, pero shownan, no ta asina ki ta prepara ley si. Y esnan cu ta tin SVB ayera no tin derecho di tin e cuido di dentista y cuido di dokter di wowo paga? Nan no tin derecho? Ke men discriminacion den un proyecto di ley, anto un proyecto di ley cu mester a wordo traha juist p'e nomber basisverzekering por a biba su bida. Mi recomendacion ta p'e minister bien cambia e nomber dje ley, ya e tin nodi di torno mas na mas reparacion dje ley. Discriminacion y mas discriminacion. Nos a papia tambe over di Apollo, e gobierno actual cu ta creando, anto shownan, bosan lo corda, aparentemente tin hendenan cu ta trek e proyecto aki cu tin un werkverband tambe cu cierto miembronan di parlamento. Tin un relacion di trabou. Anto, e cos mas insolito ta, e grupo aki ta un grupo renombra, esun di India, Apollo, renombra, nos a tende di nan, bon, pero tur hende mester a participa den destaho publico internacional. Esey ta lo husto. Nos si no ta participa den nada scheef pa mañan duna un grupo un trato preferencial, anto bo tin tanto contratista di tur pais, Austria, Francia, Hulanda, Italia, Merca, cu a participa den destaho publico, cu un beki ta bay tende cu nos a ricibi di un manera preferencial un grupo den parlamento despues cu destaho publico ta tin su resultadonan caba. Y e ultimo tema cu nos a toca, cu ta Aggrekonan back in town. Mas di 80 containers señala ta wordo baha den haf di Corsou y ta wordo guarda ayanan na Festival Center su tereno. Nan a hacer un contract pa huur. tereno pa por warda e containernan aki tanten ku nan ta bai nan destinashon final i shownan manera na 2008 grekonan a drenta Kòrsou supuestamente pa un temporada kòrtiku, nan a keda pa mas di 4 aña den e liña di produkshon di Aqualectra. Ke men en bes ku Aqualectra ta doño di su propio plantanan ta lòs af na banko e planta ku el a kumpra òf invertí den dje, no, nos ta hür kos di otro hende, paga sèn na otro hende en bes di ta doño di nos propio plantanan. Un bèrgwensa total, un maneho kompletamente for di òrdu. Ora bo konta ku aki na hendenan djafó, nan ta kere ku ta den bèrdat tempu di stenen tijdperk nos ta bibando, tempu di pika piedra, Flintstones. Pero ya, nos ta bai na nos enkuentronan den bario. Dia 8 di mei, no lubidá, hink'é den boso agenda, nos lo ta den Bonam, Kaya Dominico Herrera number 23. Enkuentro den bario, manera nos a bisa, nos lo drenta bario, bario pa bario i nos lo kolektá i sigui kolektá firma. Mester bin un reforma elektoral. Ladronnan di asiento nos tin ku manda nan kas pafó. Aki no tin espasio pa hendenan ku set di poder ku no por haña ni 200 voto di aseptashon bon di un komunidat, anto despues ta bin pretendé ku ta nan ta dirigí bo pais. Dia 8 di mei, kòrda Bonam, Kaya Dominico Herrera, e famianan huntu ku e organisashon di MFK ta preparando tur kos pa enkuentro aki den bario i e siman despues nos lo tin selebrashon di MFK. 3 aña di eksistensia. Si, selebrashon. Fiesta lo kuminsá 6 or di atardi aki na Lindbergweg, zonder nummer. Kaminda nos lo festehá huntu ku boso. I lo tin un agenda kargá. Pero lo tin un kos maratóniko tambe riba e fecha aki. Si. Nos lo tin un maraton di firma, shonan. Nos lo krusa 24 ora lantá kolektando firma tras di firma pa resolushon di 3 di aprel. I shonan forma parti pasobra huntu ku bosonan nos lo kambia historia di e pais aki. Nos lo kaba ku abuso i vagabunderianan ku a bin ta akontesé den e último 7 lunanan ku nos a konosé di e pais aki. I bo ta welcome. Tur hende ta welcome. Selebrashon di MFK i e maraton di firma. Nos lo krusa 24 ora lantá kolektando firma pa nos por trese rèspèt i trankilidat di nos demokrasia di nos pais. I despues di esei, nos ta bai Boka. Boka, un enkuentro den bario di Boka, huntu ku Jacinta Constancia i ya, manera nos a bisa, shonan, dushi dianan di fiesta, un weekend largu aki, Sami Sale, agenda kargá ya na Boka Sami, i manera bo sa, e t-shirt di Maribaka kuminsá hasi furor den kaya. Busk'é, pa bo tambe tin, pasobra mester kore ku nan. Kore ku Maribaka nan. Shonan, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, outo, den boso kuna di trabou. Un felis anochi i te djasabra awor, 8 or pa 9 or di anochi, den mesun frekuensia, 99.7 FM, Radio Mas. Prohibí pa lubidá. So ami ta Kòrsou, mi ta banda riba, mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikitu na di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta mete un lugá spesial.